seragamna, fi'il madhi mudhari amarna nina, fi'il madhi kecap fa'ala contohna, yaf'ulu uf'ul mudhari jeung amarna, fi'il madhi maklum kataba yaktubu, dijadikan pasif kutiba yaktabu, fi'il tilu huruf mujarrad namina, jadi mazid lamun aya imbuhana, af'ala fa'ala sinarang fa'ala, tafa'ala ifta'ala istaf'ala, huruf hamzah sin ta nun tasydid jeung alif, jadi wae kata istanah keda arif, penambihan huruf jantan robi makna, contoh nia robi jantan istana, fi'il biasa nempel sareng fa'ilna, fi'il bohir jeung dhamir sejenisna, fataha fataha fatahu contohna, fi'il madhi kalawan seragamna, yaftahu yaftahani oge taftahna, contoh fi'il mudhari